chica de YouTube. Yo soy Juegos Divertidos Paulina. Hoy estoy súper emocionada porque hoy vamos a hacer slime. Espérenme, tengo que mandar unos saluditos para Mayani. Ahora sí, vamos a empezar. Lo primero que necesitan es jabón, bicarbonato, un plato y colores, pegamento, líquido de lentillas y purpurina. Ahora sí, vamos a empezar. Lo primero que tenemos que echar es el pegamento. Está muy duro. Lo apretamos. ¡Ay, qué bonito color, chicos! Quiere salir, chicos. Ya se acabó. Aquí saliendo un poquito más. Uy, saliendo más. Quítate. Sal. Lo vamos a tapar, chicos. Ahora sigue. Bueno, aquí tenemos el jabón. Asegúrense de no echarle todo el jabón. Ya. Ahora lo batimos. Los falta el bicarbonato y el líquido de lentillas. Así queda. Está un poquito pegajoso, todavía no lo tenemos que agarrar con la mano porque se los puede pegar. Ahora sigue el bicarbonato con el dedito. Asegúrense de no echarle mucho, es bien suavecito, pero asegúrense de no echarle muchísimo. Un poquito más. Ya se lo echamos. Pues ahora sigue el líquido de lentillas. Si no saben cuál es el líquido de lentillas, es un líquido para limpiar los lentes. Si no saben cómo se abre se abre así para arriba. Ahí. Le echamos poquito. Así. Así. Hay que seguir batiendo porque hasta que ya lo salga. Por ejemplo, ya está saliendo, miren. Miren, ya está saliendo. Todavía yo no lo quiero agarrar con la mano. Después lo amasamos con la mano. Miren, ya se está despegando de los lados. Miren, ya se despegó. Ahora solo falta que se despegue de la espátula. Y ya los podemos agarrar con la mano. Ok, ya la voy a agarrar con la mano. Que se despega aquí. Ay. Mira, aquí está. Aquí está nuestro slime. Hay que amasar y amasar.
bonito color. Creo que ya le vamos a echar la purpurina. Ya está hecho el slime. A ver, vamos a intentar hacer una burbuja. A ver, ¿veis? Se me pega. Está bien bonito este slime. Si se preguntan, Paulina, ¿por qué no vas a hacer estos? Ya los hicimos. Purpurina, ¿sí? Bueno, vamos a echarle. Vamos a esperar un ratito a que se haga. Yo creo que ya se la podemos echar. Les prendemos. Ahí, ahí. No lo vamos a poner en esmalte porque mira. Por eso no lo vamos a poner en esmalte. Le vamos a poner de color. Primero para que consiga más su color, ¿sí? Poquito. Vamos a echar poquito. Ya. Ahí. Ya. Los vamos a esperar un ratitito más para que se ponga toda la purpurina en donde va. Miren, acá hay. Lo vamos a seguir batiendo para que se ponga en todos lados. Miren, por ejemplo, ahí está, miren. Ahí está. ¿Ay? Y creo que le vamos a echar otro color, porque solo purpurina. Vamos a extender un poquito más, que se me pegue en el cabello. Y ya está, lo vamos a dejar. Y vamos a poner de color azul. Le voy a quitar aquí está. Si se preguntan, Paulina, ¿quién hizo esa torre? ¿Qué hice yo? No las pongo. Lo que yo hago. A ver. ¡Hala! Aquí está toda la purpurina. Venga. Ahora sí vamos a echarlo. Ay, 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 ay. Pero no importa, chicos, no tiene que se pase. Vamos a limpiar el bol. Ay, se pega, se pega. Ay, se pegó. Vamos a hacer una burbuja. Ya los vamos a despedir, chicos. Asegúrense de darle like al video, activen la campanita de notificaciones para no perderse ningún video como este y comentar cuál fue su parte favorita del video. ¡Adiós! ¡Mua!